Tuhan mau membuka kebenaran sabdanya kepada orang-orangnya. Hanya satu jalan kita boleh terima kebenaran seperti itu. Kita akan mengerti sabda Tuhan hanya melalui cahaya yang datang daripada Roh Kudus. Roh Tuhan mengetahui segala sesuatu dari hal Tuhan. Roh Tuhan itu menyelidiki segala sesuatu, bahkan kehendak Tuhan yang paling tersembunyi sekalipun. 1 Korintus 2 ayat 11 dan 10. Janji penebus kepada pengikut-pengikutnya ialah, tetapi bila Roh yang menyaksikan kebenaran Tuhan itu datang, Dia akan menyatakan kepada kamu kebenaran Tuhan dengan sepenuh-penuhnya. Dia akan menerima daripadaku segala yang akan dinyatakannya kepadamu. Yohanes 16 ayat 13 dan 14. Kemahuan Tuhan ialah agar kita menggunakan kuasa pemikiran kita. Mempelajari Alkitab akan memperkuatkan kuasa tersebut serta mengangkat pikiran kita dan tidak dapat dibuat oleh yang lain. Bagaimanapun, kita mestilah hati-hati tidak menjadikan akal sebagai dewa. Akal boleh menjadi lemah seperti pikiran manusia. Kita mestilah mempunyai kepercayaan yang sederhana seperti seorang budak yang sedia hendak belajar. Kita mesti rela memohon bantuan Roh Kudus, barulah kita mempunyai pengertian yang jelas mengenai kebenaran Alkitab yang sederhana. Kita menjadi orang yang rendah hati apabila kita ketahui betapa bijaknya Tuhan, kebesaran dan kuasanya di luar pengertian kita. Kita perlu membuka sabdanya seolah-olah kita datang di hadapan hadirat Tuhan. Dalam mempelajari Alkitab, ada kuasa yang lebih besar daripada akal. Hati dan pikiran mestilah sujud di hadapan Tuhan yang Maha Besar. Banyak perkara yang sukar dimengerti akan dijelaskan kepada kita nanti. Dia akan menjadikannya mudah kepada mereka yang mencari pengertian. Tanpa bantuan daripada Roh Kudus, kita berada dalam keadaan bahaya untuk mengubah maksud di dalam Alkitab. Banyak pembacaan Alkitab tidak membantu si pembaca, malahan mencelakakan orang tersebut. Kebimbangan meracuni pikiran apabila sabda Tuhan itu dipelajari tanpa berdoa. Pikiran kita mestilah tertumpu kepada Tuhan apabila kita membuka Alkitab. Kita mestilah siap sedia untuk mengikut pimpinannya. Karena tanpa bantuan Tuhan pikiran kita boleh jadi digelapi oleh kebimbangan. Lalu mempelajari Alkitab mengarah kepada ketidakpercayaan. Setan memimpin pikiran apabila orang tidak mendapatkan bantuan Tuhan ketika mereka mempelajari Alkitab. Setan juga boleh menjadikan pikiran mereka salah faham walau berapa banyak sekalipun mereka mempelajari Alkitab. Tidaklah selamat untuk mempercayai penerangan Alkitab kecuali orang-orang itu menuruti Tuhan. Beberapa orang menyelidik Alkitab untuk mencari kesalahan. Mereka tidak mengerti kasih Tuhan. Mereka tidak dapat melihat dengan jelas dan mereka mempunyai banyak alasan untuk tidak percaya. Kebimbangan menjadikan mereka sukar untuk mengerti kebenaran yang jelas dan sederhana. Sebab yang nyata sekali mengenai ketidakpercayaan dalam banyak hal ialah mencintai dosa. Apabila kita sombong dan cintakan dosa, kita tidak mengingini pengajaran sabda Tuhan. Jika kita tidak rela menurut sabda Tuhan, kita bersedia untuk merasa bimbang. Kita mestilah mempunyai hasrat yang sungguh-sungguh untuk mengetahui kebenaran dan kerelaan untuk menurut. Jika kita belajar Alkitab dengan kerelaan hati, kita akan menemui bukti bahwa itu adalah sabda Tuhan. Kita akan mengerti kebenaran yang akan membawa kita kepada keselamatan. Kata Kristus, orang yang rela membuat kehendak Tuhan akan mengetahui pengajaranku ini datangnya daripada Tuhan atau daripadaku sendiri. Yohanes 7 ayat 17. Kita tidak seharusnya mempersoalkan dan mencari kesalahan dengan perkara yang kita tidak mengerti. Kita mesti berjalan di bawah cahaya yang memang sudah ada pada kita, barulah kita akan menerima cahaya yang lebih terang. Dengan anugerah Kristus, kita mesti lakukan setiap tugas yang telah dijelaskan. Barulah kita boleh memahami dan melakukan perkara-perkara yang pada masa ini menjadi kebimbangan dan kita persoalkan. Pikiran yang terbaik, seperti yang kurang latihan, boleh bergembira di dalam kehidupan Kristen. Tuhan menjemput setiap orang untuk membuktikan baginya bahwa sabda Tuhan adalah sungguh dan janjinya adalah benar. Tuhan memberitahu untuk ketahuilah sendiri betapa baiknya Tuhan itu. Mazmur 34 ayat 8. Janganlah bergantung kepada perkataan orang lain, tetapi pelajarilah sendiri. Tuhan berkata, mintalah, maka kamu akan menerima. Yohanes 16 ayat 24. Dia akan berpegang kepada janji-janjinya.
Janji-janjinya tidak pernah gagal dan tidak boleh gagal. Sementara kita datang lebih rapat kepada Yesus, kita bergembira di dalam kasih-Nya yang indah. Kebimbangan dan kegelapan kita akan luntur oleh cahaya kehadiran-Nya. Rasul Paulus mengatakan tentang Tuhan telah menyelamatkan kita dari kuasa kegelapan, serta membawa kita selamat ke bawah pemerintahan Anak-Nya yang kekasih. Kolose 1 ayat 13. Apabila kita menerima keselamatan, maka kita boleh berkata Tuhan itu benar. Yohanes 3 ayat 33. Kita boleh berkata, aku perlukan pertolongan, dan menemuinya di dalam Yesus. Semua yang aku perlukan telah diberikan kepadaku. Hatiku yang lapar telah dipuaskan. Alkitab memperlihatkan Yesus Kristus kepadaku. Apakah Anda bertanya, mengapa aku percaya kepada Yesus? Karena padaku, Dia ialah Juru Selamat. Mengapakah aku percayakan Alkitab? Karena aku telah mendapati Ia sebagai suara Tuhan berbisik di dalam hatiku. Kita dapat mengetahui dalam hati bahwa Alkitab benar dan Kristus Anak Tuhan. Kita boleh mengetahui bahwa kita tidak mengikuti idea yang palsu dan bodoh. Petrus memberitahu saudara-saudaranya tetaplah membesar di dalam rahmat dan pengetahuan Tuhan dan Juru Selamat kita Yesus Kristus. 2 Petrus 3 ayat 18. Apabila orang-orang Tuhan bertumbuh di dalam rahmat, mereka akan menerima pengertian yang jelas tentang sabdanya. Mereka akan melihat cahaya yang baru serta keindahan di dalam kemurnian kebenarannya. Cahaya dan kebenaran telah diberikan kepada gereja sepanjang zaman, seterusnya akan diberikan sehingga akhir masa. Perjalanan orang alim bagaikan matahari terbit, kian lama kian tinggi sehingga hari pun terang. Amsal 4 ayat 18. Dengan kepercayaan kita boleh melihat masa hadapan dan berpegang kepada janji-janji Tuhan. Dia berjanji bahwa kita akan bertumbuh di dalam pengertian. Kebolehan kita akan berpadu dengan kekuasaan Tuhan serta sentiasa berdampingan dengannya. Kita boleh berterima kasih karena perkara-perkara yang kita tidak paham akan diterangkan dan akan dijelaskan kelak. Pada masa sekarang ini, kita hanya boleh melihat rancangan yang hancur dan gagal. Kemudian kita akan melihat bahwa Tuhan mempunyai rancangan yang sempurna dan indah bagi kehidupan kita. Apa yang kita nampak sekarang ini hanya seperti bayangan kabur pada cermin muka, lalu kita akan melihat muka dengan muka. Pengetahuanku sekarang hanya sebahagian, tetapi kelak akan menjadi sempurna sebagaimana pengetahuan Tuhan tentang diriku itu sempurna. 1 Korintus 13 ayat 12.